fade. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. Hello, my name is Andrew Beer and this trickshot is called How to Get Parking in Stellenbosch. From the horn section, is that all right? Yeah. And that goes a little something like this. Here we go. Louis Sazen, King of the Swingers. Listen, 101 on how to get in with a wetsuit really quickly. Bozaz, this is a real trick shot, check it out. Okay, check it out, walking in a straight line. Oh my goodness! Ha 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 ha